êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr hơtăp mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul êmĭt găp khăp iêng kăp dôk đih hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh si ngă, snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, Đêga drei hruê anei. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si drei ƀuh mlan 4 thŭn 2023. Snăn tar ƀuôn sang anak Đêga čư̆ čhiăng knŭk kna Yuăn klin dưm camera msĕ snăn. Si ngă, snăn yơh drei ƀuh msĕ si kơ klei dưm anăn. Dưm camera, ƀơ̆k tui lan klông, dưm agah sang hlei pô ñu đing ñu đăo, msĕ si phung đăo Tin Lành Đấng Christ, msĕ snăn. Snăn yơh, gŏ tinăn mâo klei mtuh phao hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Snăn, knŭk kna Yuăn klin lŏ dưm lu hĭn êjai, hruê anei tar ƀuôn êlan, leh anăn dưm ling kahan ñu ăt msĕ mơh. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh si ngă, snăn knŭk kna Yuăn klin ñu lač. Jih jang msĕ si an ninh Việt Nam, jing msĕ si ênang êđăp ênuk jăk êdi yơh. Amâo mâo ôh čar msĕ si Việt Nam. Snăn, ƀiădah drei ƀuh si ngă, hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Ñu răng snăk ưn msĕ si hruê anei yơh. Ƀiădah klei truh, klei mtuh anăn, ñu amâo mâo thâo ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn. Msĕ si Yuăn klin ñu mâo klei blŭ. Boh blŭ Yuăn diñu. An ninh Việt Nam thất bại. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei ih dlăng yơh. Ñu pia ya dŏ knŭk kna Yuăn klin mâo thâo, thâo jih yơh, ya dŏ mâo ƀuh, ƀuh jih yơh. Msĕ si Y Bih Liêo lač leh, Aê Kdeng, yang Y Bih Liêo. Si ngă ñu lač. Dŏ klei knhâo, klei thâo, klei hei, knŭk kna Yuăn klin, amâo mâo pô hmao ôh. Wăt hdră, wăt mnêč, êlam snăk sơưn amâo mâo pô ƀuh ôh. Ñu lač mnêč knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Đơr hŏ ruăt êrŭm anăn. Msĕ si snăn, ñu bi hmô. Snăn ih klei ñu ih duah ñu kjuh ƀĕ wăng kuôk kăn ƀuh lei ñu lač. Ƀiădah đu mơ̆ng ñu ngă dih, ih thâo yơh, snăn drei ƀuh hruê anei. Si ngă, snăn drei ƀuh kahan yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Si ngă, điêt, amâo prŏng ôh, kăn lap lei. Ƀiădah si ngă dưi bi rai, dưi ñu pia bẻ gãy an ninh Việt Nam, snăn sa klei drei bi ngăr. Snăn mơh, jih jang klei anăn drei tuôm thâo, drei tuôm ƀuh, msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Si ngă, phung knhâo mbruă ñu lač. Phung bác sĩ, kỹ sư, tiến sĩ, kâo tuôm dôk mbĭt hŏng digơ̆. Phung bác sĩ. Snăn yơh, Y Lâm leh anăn Y Hin, bác sĩ Hin, bác sĩ Lâm. Si ñu lač. Ñu lač klei knhâo, klei mbruă. Snăn jih năm tỉnh Tây Nguyên, anak Đêga knhâo snăk ñu lač. Yuăn dôk huĭ hruê anei kơ Đêga, msĕ snăn, amâo djŏ lŏ kơ arăng ôh ñu lač. Yuăn huĭ snăk. Drei knhâo ñu lač. Dôk dlăng kơ boh blŭ ñu anăn djŏ êdi mơh. Chỉ số IQ drei lu ñu lač jih jang. Số knhâo ƀiădah mnuih drei ƀiă ñu lač. Snăn kâo mă dliê hriê êlan kâo dôk nghiên cứu, kâo dôk iêp ksiêm boh blŭ ñu lač. Arăng huĭ êdi kơ Đêga drei ñu lač. Snăn yơh jih jang, si ngă Yuăn huĭ êdi ñu lač. Knhâo ƀơ drei mơh ñu lač. Jhŏng ktang ƀơ drei mơh. Snăn yơh kâo bi mĭn boh blŭ ñu anăn đưm đă lă lâo hlei pô anăn jing aê khua păn kŏ anak Đêga čư̆ čhiăng jing Y Bham Êñuôl. Wăn lai Đêga drei. Ih ƀuh yơh. Leh anăn Nay Luett wăn lai Đêga drei. Msĕ si snăn. Lu snăk drei. Leh anăn si ngă, truh dôk hlăm dliê năm 75 hlei pô, leh luč leh Y Bham Êñuôl. Wăn lai Đêga drei hlei pô anăn jing Y Khăk Ni Kriêng. Ih ƀuh yơh. Snăn kgŭ tinăn ksŭng blah knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Sa kdrêč một phần djiê ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Sa kdrêč wĭt ti Việt Nam ñu mâo mă. Sa kdrêč ti anôk nao, nao phă ala čar Mi dih. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jing Drei ƀuh lu bŭt ti anôk ñu pia phŭn anôk dih. Msĕ si snăn. Snăn yơh djŏ êdi yơh. Snăn yơh jih klei anăn si ngă kơ klei ñu lač chỉ số IQ, chỉ số IQ, drei knhâo. Dega čiăng drei knhâo. Djŏ leh. Drei mơh jhŏng ktang, leh Yuăn huĭ ăt kơ drei mơh. Snăn yơh, drei dlăng nik Y Ghơ̆k Niê Kriêng, nao pơ Mi leh. Amâo lŏ mâo ôh năng dlăng. Amâo mâo pô lŏ čuê nuê, amâo mâo lŏ ƀuh ôh drei dlăng. Ƀiădah si drei lŏ ƀuh hruê anei, diih kâo ka mâo msĕ si dua tlâo thŭn ôh, sa thŭn êgao ka mâo sa thŭn mơh. Si ngă mlan 6 anei mơh, mâo sa thŭn anei mrâo mlan 2. Ih ƀuh yơh. Snăn, drei ƀuh si ngă, prač msĕ si klei phung bác sĩ kỹ sư lač. Ih Dega drei knhâo. Si ngă, ih dlăng nik. Jhŏng knhâo Yuăn huĭ. Sui AR-15, AK CKC, AK nao mnah blah dua boh să. Yuăn klin amâo thâo ôh mtam. Snăn yơh, drei jhŏng, drei knhâo, djŏ leh. Kơ klei boh blŭ xứng đáng Yuăn lač. Ƀuh yơh, Yuăn huĭ. Snăn yơh, jih klei anăn si ngă, hruê anei drei ƀuh. Yuăn klin lŏ huĭ hĭn jai, lŏ rŭng hĭn jai, lŏ dưm camera djăp êlan klông, djăp ƀuôn Dega. Ngă jhat hlei pô ñu čiăng ngă jhat, ngă ƀai hlei pô ñu čiăng bi ƀai, ƀai. Bi mdjiê hlei pô ñu čiăng mdjiê msĕ si drei ƀuh. Ih ngă mlô gơ̆, khăt hĕ boh ƀleh gơ̆. Wih ñuôl gơ̆, čăm biêng gơ̆ ƀu lŏ rek plŭk. Kpă trăn ruôt hĕ ti djiêu pưk anak yâo gơ̆ djiêu pưk, ih ƀuh yơh. Lač dah gơ̆ pô tự sát. Lĕ ku knul gơ̆ ruôt hĕ ti phŭn lê. Ih ƀuh yơh, ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang dŏ Yuăn klin ngă kơ anak Dega čiăng drei. Aduôn aê ñu ƀuh jih leh. Ñu ƀuh jih leh. Snăn yơh, hruê anei, jih jang klei ñu ktư̆ juă, jih jang klei ñu ngă. Tuh êa axit hlăm ƀuôn Êa Mtă, čŭk pưk sang drei, mă lăn ala djuh drei, ngă jhat ƀai kơ drei. Snăn hruê anei, aduôn aê thâo jih leh yơh. Kbiă dơ̆ng mơ̆ng klei thâo, aduôn aê nhắc nhở Yuăn klin. Brei ih khăm bi mpŭ kơ anak Dega čiăng jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar. Snăn Yuăn klin ñu hngah. Ñu huĭ snăk. Ya ngă, ñu bi mpŭ, ñu chấp nhận, ñu công nhận, ñu luč čar yơh, amâo lŏ mâo ôh msĕ si Nga Xô dŏ kâo bi hmô ƀiă Liên Xô cũ dŏ Đông Âu anei. Liên Xô cũ sụp đổ. Hruê anei Liên Xô cũ lŏ khôi phục lại. Ih ƀuh yơh. Ñu lŏ čiăng mă Ukraine, lŏ čiăng mă Georgia, lŏ čiăng mă Armenia, lŏ čiăng mă Bosnia, lŏ čiăng mă Bulgaria, Ba Lan, Tiệp Khắc, Thụy Điển, Phần Lan nao hŏng ñu, amâo lŏ dưi ôh. Arăng bi wir kơ ñu leh hruê anei. Arăng sung blah ñu leh hruê anei. Snăn yơh jih jang klei anăn hruê anei drei ƀuh si ngă. Việt Nam sa boh čar. Ñu lĕ an ninh ñu siam, an ninh ñu jăk. Ƀiădah drei ƀuh an ninh Việt Nam thất bại. Snăn yơh jih jang klei anăn hruê anei. Yuăn klin anei. Si ngă, drei ƀuh yơh. Ih Dega drei lač đưm ka tuôm mâo, êlâo ka tuôm ƀuh ƀiădah truh thŭn êngŭn truh hruê anei, drei ƀuh yơh. Si ngă. Yuăn hruê anei, ih dlăng nik, ñu rŭng răng mơai, ñu huĭ sưn. Ƀiădah si ngă kơ klei anăn, ih dlăng nik. Ya ngă aduôn aê amâo mâo ƀâo ôh kơ thŭn 2000 dih. Ƀâo hruê anei. Ya ngă aduôn aê amâo lač ôh drei mnuih pô lăn thŭn 2001, 2002. Bi mâo dah êlâo hĭn kơ anăn, ƀiădah ƀâo hruê anei. Snăn drei thâo. Bruă anei, amâo srăng jing ai mang ôh. Yuăn klin anei, ktư̆ juă drei ñu jih mmông leh. Aduôn aê srăng mkra. Aduôn aê srăng lač. Aduôn aê srăng suôt wĭt ñu đuĕ. Hruê anei drei ƀuh leh. Msĕ si Khmer Krom Nam Bộ. Hla kơ ñu. Čiăng msĕ si hla kơ Prăng. Ñu dưi kă kơ. Ñu mâo bản đồ lăn. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ñu mâo khuăl êngiê jăn ñu pô. Ñu dưi kă leh. Ñu dưi kă anei, kă ƀơ lam sang, amâo mâo kă ƀơ tač ôh. Ƀrư̆ ƀrư̆ ñu srăng nao ƀơ tač. Yua ya ngă, arăng bi anăn leh kơ ñu, sa boh čar mdê, sa boh knŭk kna mdê, sa djuê ana mdê. Amâo djŏ msĕ si Yuăn klin čiăng ngă ôh, drei ƀuh snăn. Drei Dega ăt snăn mơh. Leh aduôn aê bi anăn kơ drei jing mnuih pô lăn, aduôn aê srăng brei hla kơ kơ drei. Leh aduôn aê srăng brei lăn čar kơ drei, leh aduôn aê srăng dưm kahan ling Liên Hiệp Quốc dôk mbĭt hŏng drei, msĕ si tỉnh Kosovo. Snăn yơh, ya klei ñu čiăng ngă kơ drei, snăn yơh Liên Hiệp Quốc srăng wĭt lač kơ ñu, srăng blŭ hrăm hŏng ñu. Tơdah ktang ñu ngă, Liên Hiệp Quốc srăng sung blah, snăn Yuăn klin ñu huĭ snăk. Snăn yơh jih jang klei anăn hruê anei, Yuăn klin ñu dôk dač kơ klei aduôn aê ñu pia chế tài. Sa, tal dua ñu dôk dač kơ klei aduôn aê srăng sung blah, ih dlăng nik. Hruê anei, ya dŏ arăng đua ñu, ya dŏ arăng dưm kơ ñu, ñu huĭ snăk, ñu čiăng arăng lăm lui hĕ, msĕ si amâo mâo klei ôh ñu čiăng msĕ snăn. Ƀiădah bi lăm lui kơ klei arăng lăm lui klei anăn djŏ leh. Ƀiădah bi klei ghă ñu lač kơ ñu, ñu amâo mâo klei hmư̆ ôh, msĕ si snăn. Snăn yơh aduôn aê arăng amâo tŭ ôh. Snăn yơh jih jang klei anăn hruê anei, Yuăn klin dôk ur krao, Yuăn klin dôk kwưh akâo, Yuăn klin dôk mpŭ, dôk msĕ si čuôn kơŭt kơ aduôn aê Liên Hiệp Quốc, leh anăn msĕ si drei ƀuh kơ Amêrik, ƀiădah Amêrik pô phŭn djă kŏ lač dŏ anei amâo mâo msĕ si gỡ bỏ kơ klei dŏ quan tâm theo dõi đặc biệt ôh, lui msĕ si snăn. Leh anăn lŏ bi mđĭ amâo mâo lŏ bi trŭn ôh, snăn Yuăn klin rŭng răng snăk hruê anei. Snăn yơh drei ƀuh anak Đêga čư̆ čhiăng drei hêñ đei ktư̆ juă kăn lŏ dưi ư leh mnah blah diñu. Leh anăn aduôn aê Liên Hiệp Quốc chế tài ñu, dưm ñu sổ đen, snăn si ñu srăng jing ti anăp anei. Mâo djŏ hĕ, aduôn aê srăng sung blah, snăn brei drei dlăng kơ klei ñu ktư̆ juă drei msĕ snăn. Snăn ti anei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mtrang News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan anei. Lŏ sŭp dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Đêga ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Đêga ñu.